Wagqobhoza umzimba wakhe, wagqobhoza umoya wakhe, wavula indlela apho kungekho ndlela khona. Ramakhatho, wavula ibhulorho apho kungahanjwa khona, ukuze bonke bazavuswa nguye bangafaneleki. Ndizoxelela wena, akukho moya ungafalela wena. No weapon formed against you that will prosper. Sisuka kude, sibuya ephangweni lomhlaba, sivele emathunjini omhlaba apha kungekho gqwirha linogqobhozela khona, uMohammed engangenanga khona, uMohammed wamaSilamsi uBhuda engangenanga khona. Ingebelele isixeko sakwaJuda yangenamihla maxhoma yakhawuleza. Ndinguye, ndinguye. Wehla, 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 wehla. Wehla, wehla nakwifamily yakho, wehla, wehla. Yile nto umculi wasewishile bathi xa bemjonga bathi hayi, obunzulu balothando lwakho, hayi, obunzulu, hayi, obunzulu balothando lwakho nalo msebenzi ongaka ongenakulinganiswa. Siphethe into engenakulinganiswa, siphethe into enzulu, siphethe umdala wevangeli wabekhethekelisa bekhethekelisa. Bangabakholwayo babathi hosana, hosana to the King, hosana to the highest, hosana. Hey, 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 hey. Sokangelelesika. Wehla uJehova, wehla uJehova, wehla uJehova. Makatorobush. Allow me, allow me, allow me to preach. Hallelujah. Let me preach like a dying horse. IDelft mayazi ukuthi khona into esiyiphetheyo. Siyanyakathisa namhlanje. Kwicawa esikhona eDelft sizarejistarisha sithi sifikile. Uma bethi masifikile besingenafiki, kukhona sifikileyo. Amaxesha lana ngesikhathi esisenza i-altar, bathi ngoku siyaqala ukhonza. Ummelwane wakho iqalile inkonzo. Delft sikhona, amadimoni amabi Delft. Let them know.